Zan dilam, malore dilam, ar kessú nai baki. Ma boinor izzot di sailam, decor hokor lagi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 25 tarík Agost 2025, cómbar. Duniya berat asé de tamam nosoli asoli Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar ekkán beci zoruri hóbor duniya berat ar Arkanot Rohingyar uore soledde halotor mutallek. Aijjar beggúnottú aró dhoóñr hóbor óilde, aijja 25 tarík din ibá Rohingya koumor jenosaidor nosol kucir beci boro perecanir, ocantir, dukkór din. Aijja din ibá Rohingyar nosolor uore Bormar, Mog Borma ar tamam Buddhist hókumot beggún miliyaré Rohingya koumor uore ahéri duniyaré challenge di Clear Operation nam diyaré Rohingya ókkolore kotol am, jenosaid goijjé de din. Ar din ibár din duniyait diya foribó, ar ahératot diya foribó hísab. Duniyair uore, incállah, e Rohingya koume boddin zalem kotol am goijjé de Mog Bormattú loibó, ahérator mazé Mogor Rohingya koumottú diya foribó Allar hañsé, kiyólla adalot éçe ekkán asé, ziyánor mazé din ibár din zedún Rohingya bái boinain ókkol, maa boinain ókkol, Arkanor Islam, Arkanor tamam Rohingyar buniyadi cis beggún kurbani diyé nizor wotonor azadilla, nizor koumor hókolla. Héçe zodi honikka hissá no lode óile, zendilla aijja din ibár din házar házar Rohingya maa boinain ókkole lou diyé, jan diyé, foran diyaré Arkanor azadilla kurbani diyé. Hom az hom hítarar yador mazé ehór Allar hañsé dua gorón ar ek fúça Allar hañsé sukor faní felón, yián taralla bout kessú wofadarir ekkán sobob. Yárfore duniyair uore zetará e zalem Mog Bormaye Rohingya ókkolor uore e jenosaid kotol am goijjé, iínor insáf incállah biiznillah hámaka zorur Rohingya zatiye loibó de híyanor aijja fura duniyair muntu ekkán zoriya ar ekkán monzor. Rohingya koumor zinda dili cuur aijja zominottú asmanot foóñsibó de hétto boro awaz boinné, hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemottú. Bangladecór muhajirin kemor mazé 1 miliyonor uore Rohingya baf báiyain maa boinain ókkol asé. Fottí zone hissá loiyé nizor nizor zimmadari buziyaré, hás gorí Bormar zalem hókumote 2017-ot 25 Ogostor din Rohingya ókkolore nosol kuci jenosaid goijjé de, yiánore nizor Rohingya zuban loi Ingilic, Arobi, Urdu ar Bormis zuban iín loiyaré tamam tabkar Rohingyar leadership, activist, youth, student, alem ar talibe elom, maiyafuain, morotfuain beggúne awazoré diyé, ar fottí zonor hátor mazé placard ziínor mazé Rohingya koume ki saádde híyan duniyair muntu alok alok torika loiyaré zahér goijjé. Ar e bosóror 25 Ogost ibá endilla mozbut, endilla dhoóñr, endilla Rohingya koumor cuur ar zinda dili duniyair muntu foóilabar 8 bosóror mazé óiye de. E 25 Ogost ibá 8 bosóror din Rohingya koume banaiyé de, ar muhajirin kemor mazé muktalif Rohingyar samaji nomainda ókkole ar Rohingyar hás gorí alok alok komiti ókkol asé de, fottí komitiye nizor nizor hissare, nizor nizor zimmadarire ar nize dilor mazé asé de híyanore zahér goijjé, zimmadariyó ada goijjé. Héçe bútore Arkanot Rohingya koume nizor Arkan wotonor azadilla, Rohingya koumor hókolla mukabela gorédde Mog Bormar loi, hítaralla credit óiti ar duniya bóror mazé zeduggún leadership, activist ar zetodilla tabkar Rohingyar samaji nomainda ókkol asé, beggúnor hásiyot hísafe, beggúnor ittifakore zahir goijjé. Ar ebaror 25 August ibár mazé beggúnottú aró dhoóñr ekkán duniyailla mesej boinné dé, ar Rohingya koumor cour demak kúlibolla, suk kúlibolla, han kúlibolla zoriya boinné dé. Yían óilde 2024ot e zalem terrorist Mog bagiye Arkanot hás gorí Mongdu Busno Rasdongor mazé accíl dé Rohingya ókkolore dui lombóror jenosaid goijjé dé híanore aijjar 25 Augustor dinor mazé din banaiyé dé ibár mazé zahir goijjé tamam tobkar Rohingya ókkole. Héçe bútore boro boro postar ar placard ar endilla zubani, writing, English, Arobi ar fottí Bormis, fottí zuban loiyaré ehón ehón fottí segene segene Arkanot Rohingya ókkolor uore e zalem terrorist Mog bagiye kotlam, zulum, jenosaid gorédde híanolla bóliyaré hon torika loi Rohingya ókkolor insaf ar hon torika loi ehón ehón jenosaidottú basai faribó, yíanore duniyar muntu, duniyar insafor organization ókkol, dec ókkol asé dé hítarar hañsé mesej ókkol foóñsaiye. Yárfore beggúnottú aró zoruri dé ebaror 25 August din ibár mazé duniyai bórottú expert ókkol, media ókkol ar international community ókkol, hás gorí politician ókkol ar UN Geneva, yárfore IIMM, ziíne Rohingyalla bóliyaré gelde 10 bosór fán lagatar ham gorát asé, fottí tobkar NGO ókkol, mustokil nomainda ókkol házir óiye. Ziyánor credit tarif Bangladecór gormentor. Bangladecór gormene e 25 August ibá óibolla bóliyaré duniyair mazé boro boro breaking news ókkol, headline ókkol ar héndilla elan ókkol goijjé dé asé, ziínor zoriya ebaror 25 August ibá bari takotor sáñte óiye. Hás gorí Bangladecót ar muhajirin Rohingya kemor mazé. Yárfore dusra arókkan zoruri hóbor, aijja yó bínnaloti Bangladecór Koksbazaror mazé zibá high levelor uggúa Rohingyalla bóliyaré mustokil conference gotá háilla cúru óiye, 3 din fán foijjonto thaim loiyaré. Éçe bútore aijja dusra din, aijja dusra dinor din Bangladecór ehónor raza Daktor Profesor Muhammod Yunus nize baze bínnar thaimor mazé házir óiye. Híba házir ói baade íbar torfóttu sóuwan ya añctouwan proposal loiyaré Rohingyar mutallek advice diye, hotá hoiye. Yárfore Bangladecót bicí decór embassy ókkol meeting hall híbar mazé házir óil meheman hísafe. Ar kessú embassy ókkole yó speech diye. Yárfore duniya bórottú aiccé dé diplomat ókkol, héçe bútore special UN or envoy ar Geneva-r, yárfore IIMM or aró international boro boro community r sordar ókkol mustokil meeting íbar mazé aijja házir óiye dé. Éçe bútore kessúye hotábattára hoiyé ar kessúye fúinne dé asé. Daktor Muhammod Yunuse e 3 dinna Koksbazaror conference ibá sirif Rohingya ókkole nizor wotonot hók loi zai faribólla, duniyar towajju óibolla ar duniyaye yíanoré suk dibolla, nozor dibolla moksod loiyaré goijjé. Ar zendilla dhoóñr gorí goijjé, héndilla dhoóñr óiye, zendilla Rohingya ókkolor ekkán perecanir ar fottí bosór banai aiyédde 25 Ogostor din ibáre salgira din hísafe héndilla goríyaré mokoror goijjé, motolob 25 Ogostor din aijjar program zibá Daktor Muhammod Yunuse mustokil e program ibáre anjam dibolla zimmadar banai diyé dé Daktor Holilur Rahman óti ar Bangladecór hókumotor ala tobkar endilla ministar ókkol óti, zimmadar ókkol óti beggún házir óiye. Zendilla gotá háilla foóila dinor mazé Bangladecót muhajirin Rohingya kemot ar Bangladecór geramot tákede endilla Rohingyar youth student ókkol, bái boináin ókkol, tará bari bari hotá hoiyé. Fottí ekzon bái boináindor hotá bicí kabele kobul, mozbut óiye dé héndilla onlainor mazé, hás gorí midiya, social midiyar mazé yíanor tarif bicí soler. Ziyánottú hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé goto hoddin age fura duniyait asé dé ar Bangladecór kemot asé dé Rohingya bái boináin beggúnolla uggúa namaindar dhái boinné fañs zoinna. Híbar mustokil chairman Moulana Mistor Soiyedullar report mutabek ebaror 25 Ogost ibá ar ehón solodde konfarens ibáttu duniyai ekkán nozor andaz goijjé, ziyán Ruáingga koumor tarikor mazé foóila bar óiye dé hoói report diyé. Héndilla aró Ruáinggar ala dorojar alem ulama ar mastor, student, youth ókkolé yó beci issá report héndilla diyé, zendilla Ruáingga koum genocide háile yó, Ruáingga koumottú niyác loibálla foijjonto bol no tákile yó, mogor honó ottór mazé Ruáingga koum naittifak no, ar Ruáingga koumor bútore beci kúbi ókkol asé, iínoré duniyaiye zani faijjé, buzí faijjé, hén hoói report zana giyé. Hétolla duniya bórot asé dé ar muhajirin kemot asé dé tamam tobkar Ruáingga bái boin beggúne sirif aijja din ibá fúrai giyé goi, edduror mazé ham ó giyé goi, moksód fúra giyé goi, hén hoói honikké nizam mari no tónnan mehénnotor zoriya kamiyabi loi bodolibó dé. Yárfore aziya 25 Ogostor dinor mazé Ruáingga koume dilor duk perecani arekkán beci boro zahér goijjé, hás gorí 25 Ogostor dinot. Yián óiye dé Ruáingga koumor azadir tehrikor girós, Ruáingga koumor Arkanor azadir, Ruáingga koumor hókkor kaid lidar janab Hafez Abu Ammar Jununir yador mazé beci beci Ruáingga bái boin ókkol aijja 25 Ogostor din nizor perecaniré zahér goijjé, ar híbare rihái goríbolla bóliyaré Bangladecór gobormentor hañsé dorhás goijjé, ar fura duniyar muntu Ruáingga koume híbare saá de híanoré zahér goijjé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum.